Экии, шупту 308 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Тывада билдингир башкыларның бирээзи, бистиң республикага хөй санныг субурган болгаштың Дөгээ дааның кырында Будданың алдын овур хевирин кылырының эгелекчизи база ону эчизинге чедирген, Индияга хөй-хөй тыва хуурактарны стипендия алыр кылдыр мындыг чүүлдүң эгелекчизи база ол дээштиң элээн улуг ажылдарны кылып чоруп турган Хелиң Тензин Чымба башкы, бистиң чоннуң аразында болза Буян башкы деп адаар. Экии, Буян башкы, бистиң студияга келгениңер дээштиң четтиргенимни илередип тур мен. Февраль 20-ден 21-ниң дүнезинде 3 шак 40-де дидиңер але, чаа Шагаа байырлалы, чаа чылды уткуур бис. Бо байырлалдың дугайында биске кысказы тайылбырлап чугаалап берип көрүңер. Чогум шуут ханы утказын чугаалаар чүве болза, ол дээрге сан-чурагай болуп тур. Ай, хүн, сылдыстар, бөмбүрзектерниң аай-дедир шимчээшкининиң аразында дузалыг болгаш хоралыг талазын көрүп тургаш, үндүрүп каан ам уткалыг. Че дээрге ам бо чылын тоола чыл болду, ындыг але. 12 чыл бар, 4 чылды мурнунче кадар, 14 чылды артынче казыптар чүве болза, че дээрге тоола чылдың ийи эштери бар деп турар. Ол дээрге хаван болур, ол дээрге хой чылы болур. Ол дээрге ам чоок чылдары болуп турар. Чоок чылдары төрелдер, ийе. Ынчангаштың ам че дээрге чылыг кирип турар дээрге, ол өөрүшкү-даа эвес, муңгарал-даа эвес, ол че дээрге 12 чыл иштинде болган багайларны арыглаар, 12 чыл иштинде болган экилерни дараазында 12 чылче салыр дээн болуп тур. Чылыг кирип турар, тоола чылда улустар. Ынчалза-даа тоола чылдың өңнүктери хаван биле хой дээн болза, оларга эки дээн болуп турар. Оон хаванның чаңгыс удур, тоолайның удур талазы бар, ол дээрге дагаа чылы болуп турар. А мындыг чылдыг улустар ам оваарымчалыг болур дээштиң. Оон ол сан-чурагайны долузу-биле өөренип эгелээрге, кижиге ажыктыг азы хоралыг, тааржыр, таарышпас шактар үнүп кээр, хүннер үнүп кээр, айлар, чылдар үнүп кээр. Оон экини билдингир ажыглаар, таарышпазын билдингир оваарымчалыг болур дээн мындыг уткалыг. Ынчангаштың Шагаа дээрге-ле ол ындыг бирээде чылдарның солчулгазы, анаа билир талазы, сан-чурагай талазы-биле шуут октаргай бөмбүрзектиң салдары-биле алырга, ол чаа ындыг күш, чаа ындыг үе болуп турар. Ону ам билдингир шын ажыглаары чугула. Ынчангаштың ол дээрге ам шаг үе, Шагаа дээрге шаг үениң чаазы, экизи азы чаартылгазы деп турар. Шагаа кайыын тыптып келген чүвел? Мен бодум хуумда болза, ооң мурнунда ону ынча дыка ынчаан сайгарып-даа көрбейн турган мен, ийе, харын Шагаа-дыр, Шагаа дээштиң. Бо чоокку үелерде көрүп турарымга, Шагаа дээрге чүү деп, бурунгу үеде-ле, Шан эпохазының үезинде деп турар. Азы бистиң эраның 16, 11 чүс чылдарының үезинде тыптып келген деп турар. Ол шын бе, кандыгыл? Чогум харын мээң билирим болза, ол Будда бурган башкы 2500 чыл бурунгаар чурттап турган. Оон ол амылыгны кыйгырыпкан, оон чылдарны тодарадыпкан, оон бо санаашкын, бойдустуң, өртемчейниң санаашкыны-биле бо чаа чыл деп ынчан тодарадыпкан. Ындыг болуп турар. Ынчангаштың чогум ооң мурнунда база турган чадавас аан, чүге дээрге ам кижи эвээш-тир 40 000 чыл бурунгаар тыптып келген дээр болгай, ындыг але. Бар шаа-биле улустар ам чылдың-на болуп турар чүвезин хайгаарап көрүп, эскерип тургаштың билип кааптар. Че дээрге мен бичии турумда ол кырган-авам суглар ынча дээр, бо чылын ындыг болду дээштиң. Улгады берген улустар ам кичээнгейлиг хайгаарап көрүп турар ам. Амгы үеде улустар ам эскериичел эвес, ам шаандагы улустар чылыг, соогун, дүжүттүг, дүжүт чогун дээштиң шуптузун хайгаарап турар ам. Болза-даа. Амгы үеде улустар бар ынчалза-даа эвээш. Ак ай дээрге ол Шагаа дүжүп келгениниң бир дугаар айы, ылап ол 15 хонук дургузунда ол Будда бурган башкы дыка хөй хулгаазыннар кылган аан, болза-даа хөй. Че дээрге ажыктаан кижилерни чемгерипкен, аараан кижилерни эмнепкен, муңгараан кижилерни өөртүпкен, дайын болуп турар черлер тайбың апарган, дүжүт чок черлер дүжүттүг апарган, сайжырал чок черлер сайжырап эгелээн дээштиң ол 15 хонук дургузунда ындыг хулгаазыннарны кылган дээш, ону ак ай деп турар. Харын ам ак ай дээрге база эки, ынчалза-даа хулгаазын ай деп турар болза, оон-даа эки. Ынчан адап өөренир улус эки. Ынчангаштың ону ам Ана ынчан эде чугаалап турар болза, ам чон билип алгаш, ол хевээр эдерип чоруй баар бис. Ону орнун солувас болза эки, ынчангаштың ол ак ай албан дүжүп келген соонда болур ол. Ынчаарга ам бүдүү айда аштаныр, арыгланыр, кактаныр дээр. Кактаныр болгаш аъш-чем кылыр. Ынчалза-даа кактаныр дээрге ам мээң бодум бодалым-биле дашын бодап турар кижи мен. Шагда болза бистиң ам тыва чонда ындыг хеп чуур машина турган эвес, кыштың соогунда дуу кидис өгге ам идик-хевин-даа чугбайн-даа турган чыгыы боор эле. Ынчаарга ынчангаш-даа кактаныр деп турган боор ам. Бо үеде черле кандыгыл, ол ам чогум үе-чылдар эртерге-даа өскерилбес ужурлуг боор бе? Мынчан бо дамчыдылганы ажыглап, бичии улгаттыр чугаалапталыңар. Ол дээрге мындыг аан, улустар таныш-билчип аар, өг-бүле тудар ындыг аан. Ынчалза-даа угаанныг ава-ачалар болза, эгезинде аянныг, оон берге турар, ынчалза-даа ону шиитпирлээр деп албан чугаалаар болза эки аан. Оон шупту өөренип турар кижилерге баштай өөренирге эки аан, оон берге деп чүвени база чугаалаар болза эки, ол бергени эртер деп аан. Оон ам өг-бүле, ажы-төлдүг апаарга, ындыг белен эки ажы-төл кажан-даа турбас деп чугаалаар болза эки аан. Ажы-төл бүрүзү чүү-даа билбес боор, билир кылдыр чугаалаар, чурум чок боор, чурумнуг кылдыр чугаалаар дээштиң дыка улуг ажыл болуп турар. Оон ол ышкаш шагаа уткууру дээрге бистер чүгле байырлалдың кезээнче дорт шура-хала берген болуп турар эвес ам. А ооң бетинде арыгланыр дээрге ам, ийе, даштын арыглаар, ынчалза-даа иштики арыглаашкын кол боор, кол боор. Ам улустар хөй кезээнде дашты арыг, чогум ынчандыр-ла кижилер арыг-силиг аан, амгы үеде хөй кезии арыг-силиг боор ындыг. Мен бичии турумда харын ам эр улустар дуу ол шоолуг чунмас, хирлиг-даа турар-ла, оон кадайы үргүлчү алгырган-кышкырган турар. Ынчан чунар бажың база чүгле күрүнениң 7 хонук иштинде чаңгыс катап чунар ындыг турган болгаштың, оон ниити ындыг бичии турумда харын ам ол идиктерин уштуптарга, суг базган болза-даа чыттыг, ындыг чүве эңдере турган ам бичии турумда. Ам ындыг чүве чок чүве. Ынча шупту кижилер арыг-силигни билир ындыг эки. Хөй кижи билир ам. Оон даштында арыг-силиг боорунга ол-ла эки деп бодаар. Мен ам даштыкы арыг-силиг багай дивейн-дир мен. Ийе, даштыкы арыг-силиг ам кежи арыг, ол кежи арыг. Дижин чуп алган, ол дижинге эки. Хеви арыг, аяк-сава, дуу ол идик-хеп, бажыңның ишти, ол чычаан хөгезин чуп алган эки аан. Иштики сагыш-сеткилден арыглаар дээр ол чүве. Ол дээрге чүгле аажы-чаң сагыш-сеткил, угаан-бодал, медерел, минниишкин болур. Иштики делегей. Ам иштики биле даштыкы арыглаашкынны көөр болза, даштыкы арыглаашкынны, чижээлээрге чунар дээн азы аяк-сава чуур дээн болза, албан ол арыг деп ажылды кылыр апаар. Ам иштики дээрге кандыг-даа багай кижилерни өршээптер, хомудаткан, муңгараткан, хора чедирген кижилерни өршээптер дээрге, чүнү-даа кылбас, анаа-ла өршээптейн дептер ындыг эки аан. Оон боду, ол-даа өске кижилерге хамаарыштыр кол-ла чүве өршээл боор аан. Чогум бир эвестиң ханы чугаалай бээр болза, даштыкы, бистиң даштывыста кижилер база анаа-ла кижиге хора чедире бербес аан. Бистер бо шажынның аайы-биле алыр чүве болза, эрткен үеде азы эрткен чуртталгавыста өскелерге хора чедирип чораан бис. Орнунга ол хораны буруулуг болдум деп арыглап албаан бис, ооң түңнелинде ол хораны эдилээр апаар бис. Ынчангаштың бодувус буруулуг болуп тур бис, ол шажын-биле алыр болза. Ынчангаш меңээ хора чедирип турар болза, мени арыглап турар. Мен ол хораның ачызында багайга таваржып турган мен. Орнунга ол кижи чижээлээрге мени мегелепкен, хоп, нүгүлдепкен аан. Ынчангаш мен ол нүгүлүм орнунга багайга таваржыр деп турумда, ол кижи мени нүгүлдээш, мээң нүгүлүм ап алды, экизин деп бодаар. Ынчап кээрге биске хора чедирип турар кижилер бисти арыглап турар. Ам анаа шажынчы эвес кижилер болза, ол хоралыг кижи, багай кижи, мени, кээргенчиг кижини хомудадыпкан, муңгарадыпкан, ол дыка багай кижи деп турар. Ол дээрге долузу-биле харын ам хирлиг угаан, кара сагыш, хоралыг аажы-чаң деп турар ону. Ам иштики арыглаашкын дээрге ол дийин, өскелер кандыг-даа багайны кылырга өршээп билири, ол арыглаашкын, оон бодунуң четпес багай частырыын билири, кылык-килең, адааргаар, коргар, девидээр, дүвүрээр дээрге ол база шупту иштики хир болуп тур. Угаан-бодалдың аарыы болуп турар. Мага-боттуң аарыын бис эм-биле эмнээр бис, угаан-бодалдың аарыын база-ла ол эмнээр дээр. Ынчангаштың Угаан-бодалдың хирлии дээрге багай бодалдар, угаан-бодалдың аарыы дээрге база-ла багай бодалдар, дөмей аан. Ынчап кээрге эки чуртталга кижиниң даштындан хамаарышпас, бойдус, күрүнеден ам бичии хамааржыр ындыг кол эвес аан. Чижээлээрге, Индияда болза ядыы улустар: «Мен эрткен чуртталгамда бай чораан мен, ядыыларга дузалашпайн чораан мен, ынчангаш бо чуртталгамда ядыы мен. Бо ядыы чуртталганы чурттаптарымга, келир чуртталгам бай боор» дээштиң, оларда идегел, бүзүрел бар ындыг экен. Ам бистиң ниитилелде дузалап турда-ла, ам-даа четтирдим дивес, ол-ла хүлээлгези-дир, дуу байырлалдар болурга манап турдувус деткимчени дээштиң, баш удур ындыг, ханам, бичии арын-нүүр чок чорук болуп турар аан, ажыы-биле чугаалаар болза. Ол дээрге-ле база угаанның хири болуп турар аан. Чүгле бодунуң багайын көөр аан. Бо мен бодум ындыг четпес багайларлыг-дыр мен, багайны бодаптар, чугаалаптар, кылыптар, багай өөренип турар мен, багай ажылдап турар мен, найырал чок мен, адам-ием хүндүлевейн турар мен, кады төрээннер эдеришпейн турар мен, ашак-кадай, алгыш-кырыш, ажы-төлге үлегер-чижек чок. Бо ылап хирлиг байдал-дыр, аарыг байдал-дыр, мурнуун адырлыр чүве-дир деп билип аар болза эки аан, кол-ла чүве. Ам ол ажа ханы дээрге ол ындыг, ол иштики сагыш-сеткилди арыглавайн, чүгле байырлаар черинде. Ам ындыг апарган бис. Амгы үеде чүгле арында хөй чемнер, каш араш кеттинип алган, оюн-тоглаа дээштиң. Херек кырында ол кижи бир чыл дургузунда буруулуг чүвени эңдере кылган мен деп миннип турар, ыглап турар, муңгарап турар. Оон ылап өршээлди дилеп алдым деп бүзүреп турар. Ооң соонда ол иштики арыглаашкынны кылганын өөрүп амырааштың, арыг-силиг, аъш-чемниг, каш араш, оон шагаа үнүп кээрге, ол ам кандыг-даа алгыш-кырыш чок, аас-дыл чок, чөңге-чөрүлдээ чок, чүгле өөрүүр, чүгле амыраар, эрткен үениң багайын шупту уттупкан, өршээпкен, аас-кежиктиг аайы-биле уткуур. Ам ол иштики сагыш-сеткил арыглаашкынын чүгле шагааны манавайн, ону ам үргүлчү кылыр ужурлуг эвес бе? Ол дээрге кижи ханам шынында чүдүкчү шажында кижи эртен, дүште кижи үш катап кылыр ужурлуг аан. Эртен оттуп келгеш, дүжүмде безин багайны бодап, чугаалап, кылып турдум деп буруузун миннир. Оон дүште болза дүшке чедир багайны кылып, чугаалап, кылып турган. Кежээ удуурда хүнзедир багайны кылып, чугаалап турган дээштиң, буруузун миннир ужурлуг аан үргүлчү. Оон ол шаанда ол шажынчы, чүдүкчү улустар эңдере кара өңнүг биле ак өңнүг даштар чыып аар турган дээр бичии аан. Оон эки чүве бодапкаш, ак даш салыр, багай чүве бодапкаш, кара даш салыр. Эгезинде кара даштар хөй боор дээр аан. Оон экини чоорту бодап өөренип аарга, кара даштар чиде бээр, кара бодалдар, багай бодалдар чиде бээр-дир. Ынчангаштың ам бистерде амгы үеде чүү болуп турарыл дээрге, эң улуг частырыг дээрге, бир дугаарында кижи бүрүзү бодун эки деп санап турар аан. Ол арага-даа ижип турар кижи, ол багай оът-сигенниг, ол чашпан-даа тыртып турар кижи, өлүрүп турар, оорлап турар, өг-бүлезин көскерлип-даа турар кижи, меге, хоп, нүгүл чугаалап турар-даа кижи, изиг-түрген, хорадаачал, адаарга, ол кортук, девидеп дүвүрээр, ол ындыг багайны бодап турар кижилер шупту бодун эки деп бодап турар. Дыка улуг частырыг ол болуп турар. Чижээлээрге, аарыг кижи аарыг эвес мен деп турар. Херек кырында ам шупту аарыг кижи деп. Эмненмейн турар, азы орайта бээрге эмненип турар, азы ол аарыг-биле олчаан өлүп каар. Ам бо багай бодалдар, багай үүле дээрге база ындыг болуп турар. Арыгланып турар улустар эвээш, арыгланыр деп кызып турар улустар бичии чүгээр бар. Хөй кезии менде арыгланыр чүве-даа чок, мен эки мен деп бодап тур. Мен деп сеткилди эки талазын билип турар чүве болза, кижи эки чурттаар. А мен дээштиң, ам чижээлээрге ол эзирик кижини сен эзирик-тир сен, багай чүве кылып тур сен дээрге, чок, мен буруулуг эвес мен. Амырааш ижиптим азы муңгарааш ижиптим, ол амыраан азы муңгараан буруулуг дээр. Мен эвес дээр. Дыка ховар улустар харын ийе, буруулуг-дур мен, кошкак-тыр мен, багай-дыр мен, арагалап тур мен, адырлып чадып тур мен дээр ындыг сеткилдиг улустар турар. Ховар аан улустар. Мындыг улустар дыка дүрген аразын адырлы бээр ындыг экен. Ынчангаштың бистер ам шагаа дээрге шупту ураа деп турар, шупту курай деп турар. Ханам кол утказын эки билбейн турар бис. Эң-не кол чүве бүдүн чыл иштинде кандыг экилер кылдым, ол экилер келир чылче шилчий берзин. Бүдүн чыл дургузунда кандыг багайлар кылдым, ону шуут эвээжедир мен, чок кылыр мен, адырлыр мен деп сорулга дээрге ол ёзулуг шагаа ол болуп тур. Ынчаарга бо-ла теманы силер көдүрүпкен болганывыста, силер чугаалай берген болганыңарда, бистиң ам чажыт эвес тыва чонувустуң аразында база арагалаашкын эвээш эвес болгай эле. Арагалаашкын болгаштың криминалдыг байдал база хөй болуп турар, өске Россияның регионнарынга деңнээрге. Мону черле канчаан чедирерил, башкы, силер канчап черле эвээжедип болур, шуут когун үзе чедирип болурунуң аргазын чүү деп бодаар? Харын мындыг эскерип турарымга, чижээлээрге, ол эзирик улустарны эмнээр эмнелгеге мен барып турар мен. Оон ам эзириктер сергедир ол шагдаалар-биле ужуражып турар мен. Ынчап кээрге дөзү кайдал дээрге, араганы ижейн деп күзелинде болуп турар. Ол эмчилер-даа буруулуг эвес, шагдаалар-даа буруулуг эвес дээштиң. Ам силер тургаштың ам бистиң Тывада ам кайда-даа бар, ынчалза-даа бистер тывалар болгаш тывалар дээш сагыш човап турар бис ындыг. Дээш тыва чонда арагалаашкын бар, ол чажыт эвес ам. Чурумнуг ижип турар улустар бар. Ам шупту арага ижип турар, улуг улустар шупту арага ижип турар хөй кезии. Ынчалза-даа чурумнуг ижип турар улустар бар, чурум чок ижип турар улустар бар. Ам кайызы-даа багай. Ынчалза-даа оода чурум чок ишпес болза деп чүве бар. Оон ол таакпы тыртып турар улустар бар. Оон шуут хоралыг ол оът-сиген, чашпан таакпызы тыртып турар. Шуут айыылдыг таакпы бар ындыг. Оон ам ол чурум чок дедиңер, ол ам криминал, өлүрүүшкүн, оорлаашкын дээштиң, дуу эттепкен, күш ажыглапкан ындыг. Харын ам өг-бүлеге өскерлипкен дээрге база кижиниң сагыш-сеткилинге дыка улуг аарышкылыг болуп турар. Ол чурум дуу кеземче херээн үревээн-даа чүве болза, ана кижилерниң арын-нүүр, эп-найыралын бузупкан үүлгедиг болуп турар ам ындыг. Сен өскерлип кел сен дээш херек оттурбас-ла ындыг эле. Ынчалза-даа өскерлиптерге ашаа-даа, кадайы-даа болза-даа муңгарай бээр. Чарлы бээр, кажан-даа бүзүревес дээн ышкажыл ындыг. Ынчангаштың ам ол көрүңер даан, ону улаштыр ол-ла чижекти алыр чүве болза, шупту өөредилге чери барып турар ам. Санныг кижи эки өөренип турар, хөй кезии ортумак өөренип турар. Оон шуут багай өөренип турар улустар база бар ындыг. Ам шупту дуу ол бир эвестиң ам сургуулдар база өөренип турар. Сургуул эвес, ам 18 хардан өрү кижи бүрүзү ажылдаар ужурлуг ам, албан ам. Адак деп, эртенги чем дээш ажылдаар ужурлуг бөгүн ам. Ону билбес, кылбайн турар, кандыг-бир бичии ава-ачазының азы бир аарыг кижиниң акшазынга чурттап турар улустар бар ам. Ону чедиштирип турар ам ол. Чок, мен ажылдаайн, чүгле бодумну харыылаайн деп чүве чок болуп турар ам. Оода бодумну харыылаайн деп чүве чок болуп турар. Ам түңнели чүү болуп турар дээрге, силер шак маңаа олуруп алгаштың ам арага, хоралыг таакпы кем-херек үүлгедиин, чалгааны, өөренмезин, багай чаңны, улуг туранны, өрү көрдүнерин, кончуургаарын канчап чок кылыптар дээрге ам. Ана эң берге айтырыг. Ам хөй-ниитилел шажынчы дээр болза. Шажын-биле чок кылып болур бе? Чок. Чок. Чүге дээрге улус Бургандан кортпас, шажынга бүзүревес. Улустар чүгле бергедей бергештиң, шажынга баргаш, номга олурупкаш, ол-ла деп, ол-ла. Мен шажынга олуруп алдым, номга олуруп алдым, ол арыгладыпкан мен деп чоруптар. А мен улустарга ынча деп тайылбырлап тур мен. Ном номчуурга шупту эки чурттай бээр турган чүве болза, шуп бо хондур-хүнзедир бүдүн делегейде ном болуп турар аан. Шупту эки чурттавайн турар. Ол шын аан. Ам чүге ындыг дээр болза, бо аъш-чем бар болганындан шупту тодуг эвес аан. Ол аъш-чемни албан садып аар акша херек. Чиир деп ажыл херек ындыг. Ажылдаар. Ажылдаар. Эмнелге, эмчи, эмнер бар болганындан шупту кадык эвес чүве-дир. Эмчиже баар, эмнелгеге чыдар, эмни ижер деп ажылды кылыр апаар. Эмни садар ужурлуг. Садар база, база-ла акша, база-ла ажыл. Ам хүрээге чеде бергештиң номга олуруптарымга-ла меңээ чедер дээрге ол шын эвес. Мен ийи дугаар катап чугаалап, ол шын эвес. Ынчалза-даа ном багай, ном херек чок дээрге база шын эвес. Ам чаа бо үлегерим ышкаштың. Чунар бажың бар болганындан шупту арыг эвес, чунар бажыңга баргаш, боду бодунуң хирин чуур болза, кижи арыг апаар. Чугбас болза, арыг болбас. Бичии улустар чедир чунмас, мөлдүк калык. Мен бичии тургаш-тыр мен. Ачам-биле чораанда, ачам бисти ажыдып кончуп тургаш, эки чуп каар. Ачам чок үеде бистер ана былчыжаш чекпээр. Авам билип кааптар, ажынар, кончуур ындыг турган. Ынчангаштың хүрээге баргаш, ам демги ном дугайында чугаалап турган улустар ам аза бээр. Ном боду дыка эки. Номнуң экизин алыр дээр болза, номга албан бүзүрээр, идегээр, сүзүктүг болур. Бо үштү кылбас болза, ном дуза чок. Ам чаарга. Ном багай эвес, ном дузалавас. Ийе, силерден, силер ынча дээриңерге, харын база ону айтырар деп турдум. Ынчаарга ам номнуң херээ бар бе деп. Бир эвес кижи бүзүреп, эки бодун сагыш-сеткили-биле бүзүрээр болза, база дөм ном дузалыг болур ышкажыл. Ам бо айтырыгны шиитпирлээр дээр болза, күрүне, чазак, аңгы яамы кылыр болза эки. Эки чуртталганың яамызын кылыр болза эки. Яамылар бар-дыр. Бистиң республикада санын ап көөрге, яамылар бар-дыр. Туризм яамызы дээштиң аңгы-аңгы яамылар бар. Ынчалза-даа яамы тургусканы-биле амыдыралдың деңнели көдүрлүп кээр бе, ынчаш? Көрүңер даан. Дыка хөй яамылар бар аан. Кадыкшыл яамызы бар болганындан кижилер кадык эвес аан. Ийе. Та чедир ажылдавайн турар азы аргаларын өскертир ужурлуг. Өөредилге черлери бажын ажыр аан. Өөреникчилерни албан өөрениңер деп турар. База өөредилге өөренириниң буян-кежиин кым-даа, мен-даа база өөрениринге ынак эвес турган мен. Ам өөрениринге ынак мен. Мен бодум чеккелерден шупту ол эрткен, ол 1 класстан 11 класска чедир эртемнерни ажыдып алгаш, ам бодум амырап өөренип тур мен. Дыка аянныг аан, дыка эки аан, шупту эртем бүрүзү аан. Ам ол чижээлээрге аян-чорук дээн болза, бистер ниитизи-биле боттарывыстың мөзү-шынарывысты экижитпес болза, ол аян-чорук талазы биске сайзыравас боор. Чижээлээрге улустарны чычаанныг сөөртүп тургаш, таакпылап алган хирлиг, үрелиг, ындыг болза, улустар бээр келиксевес ындыг. Удуур чадар чери арыг-силиг эвес болза, келиксевес. Чеми, ханам, шынары чүве болза, келиксевес дээштиң. Ам бо үеде бүдүн делегей дыка адыргыг апарган чүве. Ол кижилерге аянныг чычаан бер, төлээр бис деп турар, шын эргелиг аан. Мен-даа база ийи чаңгыс таксилээштиң, ана болза-даа үрелир деп барган, төнер деп барган чычаан чедип кээрге, мен олурсувас мен аан. Мен ол акшаны төлеп тур мен. Оон кирерге хирлиг, таакпызы, аялгазын улгаттырып алган, бо мындыг чурумнуг бол деп дилээрге дыңнавас, хүлээп албас, удурланыр, ындыг боор аан. Ынчаштың ана шынны чугаалаар болза, мен кудумчуже үнер, эң-не чүдүкчү улустар эзирик улустар боор аан. Келгеш, кижиден кадалып туруп бээр, туттунуп аар, салдынмас, хөй чүзүн айтырып туруп бээр, чугаалаарынга дам баар, ажынып кончуурунга удур хорада бээр, халып кээп болур айыылдыг аан. Дыка айыылдыг аан, даштаар үнерге аан, меңээ, лама кижиге, Буян башкыга айыылдыг аан, дөмей-ле. Дыка оорунчуг аан. Ынчаштың бо мындыг чуртталга үезинде бистер ам экини кылыр дээр чүве болза, мен чаңгыс шиитпир көрүп тур мен. Ниитилел шупту өскерлир болза эки. Мен моолдарны шуут ана мактап ханмас мен аан. Бичиизинден тура ажылга өөредип каар. Мал ажылы билир, бажың ажылы билир, садыг ажылы билир, бичиизинден тура билир аан. Ана ол Моолга чоруп турарга, бичии мындыг ханам 6-7 харлыг ол бичии уруглар ол сүдүн, шайын, чемин-даа тудуп алган, орус дылында турар, садып алыңар, мынча акша боор деп, ятпас, кортпас, кежээ, амыдыралчы болуп турар ийин. Амыдыралчы болуп турар. Ам бистерниң кол уткавыс эки амыдырап чурттаар дээн чүве болганда, боттарывыс эки амыдырап чурттааш, ажы-төлүвүстү эки амыдырап чурттаарынга өөредир. Ол. Ам ол хирезинде база-ла арын-нүүр чок. Авалар, кырган-авалар үе берге, ажы-төл туразы улуг, чүгле акша негепкеш турар дээр. Артынга ынча дээр. А мурнунга болза: ма акша, ма олур, ма ана удуу, ма чемнен, кай, мен мону кылыптайн, аякты чуптайн, шалаан чуптайн, чемни кылыптайн, сен шыдавас сен, билбес сен, мен кончуг мен, мен арыг-сиглиг мен, мен билир мен дээш кылыр. Шын боор, ийе, бистиң ам тыва чоннуң аразында суг база ажы-төлүн эмин эрттир, хөлүн эрттир чассыдып аар, ажылга өөретпес, ооң соонда азыраар, азыраар, ийе. Кырган-ава, кырган-ачаларның талазындан база ындыг дээн-не. Чоокку үеде бирээ-ле бо-ла социал четкилерде бир-ле мындыг чүве номчаан мен. Шын кижизидилге дээрге Шын чуртта өөредир аан. Ол-ла, ол-ла. Меге кижизидилге дээрге ада-ие кижи, азы чок болза кырган-ава, кырган-ача улус ажы-төлүнүң, уругларының уругларының чээлилерин төлевес, бажың-балгат белен кылдыр садып бербес болза, ынчан ажы-төл шын кижизидилгелиг боор деп ындыг чүве номчаан мен. Ынчаарга чогум бо тема меңээ дыка солун. О, көргеден, ам бо шагага дорт хамаарылгалыг ийин. Ийе, ийе. Ол бо мындыг четпезин, багайын эдер болза эки. Мен бодумну угаанныг мен дээр мен. Амгы үеде бодумну угаанныг деп санап тур мен. Угаанныг мен. Чүге угаанныг дээрге, төрүмелимден эвес, ада-иемден эвес, шажындан эвес. Мен чартыктааштың, Дуу өлүр часкаш, оон үнүп кээримге, улузум деткип турган, оон улустар өг-бүлелиг болгаш, мен бир ай болганда ыра берген аан, шупту амыдыралдың аайы-биле. Ынчан чааскаан артып калгаш, муңгарааш, бодана берген мен аан. Мен кайы хире чурттаар мен, эки чурттавайн деп, ынчан боданган мен аан. Ынчан, ынчаш мен ол аарыгны бактавас мен, ол аарыгның ачызында, экизинде мен бодана берген мен аан. Ынчалза-даа бо хүндүлүг көрүкчүлер аарывайн, багайга таварышпайн, эки апарыңар деп чугаалап турар мен аан. Агаар бойдустуң багайы бар, дөмей-ле туржур, камгаланыр. Чуртталганың бергези бар, дөмей туржур, камгаланыр. Бодунуң берге багайы бар, албан адырлыр. Ол дээрге өске орук чок чүве-дир ийин. Оон ыңай сээң багайың, сээң орнуңга кым-даа чемненмес, кым-даа эм ишпес, кым-даа тынып бербес, кым-даа боданмас, кым-даа удувас, кым-даа чигенип бербес, кым-даа чугааланып, кым-даа өөренип, ажылдап, башка ажылдап бербес. Бодуң кылыр, чүгле бодуң кылыр. Саң салырның ёзулалын алырывыска, кандыг бо, башкы? Ынаар херээжен улустар бар бе? Мен бодумнуң өг-бүлемде болза Шагааны эрттирип эгелээни база-ла харын силерниң чугаалап турарыңар ышкаш, байырлал хевирлиг кылдыр эрттирип турар бис але. Саң салыр ёзулалды эрттирер, шын меге так ынчаар эрттирип турар бис. Херээжен улустар база үнүп турар бис аан, шын бе? Мынчалыңар, аъш-чем дээрге ол кол эвес ажыл болуп тур. Чараш хептенир, чараш ойнаар, саң салыр кол эвес болуп тур. Ам Шагаага чедип кээр чүве болза, шынап бүдүн чыл дургузунда кандыг багайны кылган-дыр, ону миннип билир болза эки аан. Бир дугаарында бодуңга. Бо чылда мен ындыг багайларны кылдым. Арага, таакпы, кем-херек үгедээ, чурум чок, багай өөренген, ажылдаан, найырал чок, багай чүү бодап, чугаалап кылган дээштиң. Шуут санап аар аан. Ам келир чылын мен ону эвээжедир мен деп сорулга турар болза эки. Ол Шагаа-дыр. Ийи дугаарында кадыын оон-даа экижидер мен деп сорулга турар. Үш дугаарында өөредилге, ажыл-агый, акшаны көвүдедир деп сорулга турар. Акша, кадыкшыл, аас-кежик — бо үш албан тура чоруур аан. Оон дараазында саң дээрге ам, чижээлээрге мен дыңнааным болза, ынча дээр чорду, таашын-даа меге, төвүт чон Шагаа соонда чаңгыс-даа саң салып каар. Бир эвестиң хүрээде ламалар салып турар болза, аңаа бүзүреп каар. Ол-ла кижи бүрүзү салбас аан. Ана ниити салып каар. Ам хүрээде ламалар дээрге шупту кижилер, шупту амытаннар, шупту тыва чон дээш салып каар, чедер. Ам хүрээге кижи бодунуң аъш-чемин өргүүр болза, ажырбас деп саң салыр. Ана ол өргүлче аппарып болур, азы ол саң дээш амырап каап болур аан. Ол-ла чедер аан, ол-ла. Шын меге, ана меге саң салырының орнунга салбаан дээр аан. Ана ол шажынчылар кылып тур, ажырбас ол-ла. Ам херээжен улустар бар. Ам ол чазак кол эвес. Ам кол эвес ол дийин, өскелерни өршээри, бодун өршээлдери, бо ажылдары. Бо ийин, ана хондур ном безин ону бодаар болза эки болур. Оон саңны ийе салыр дээн болза, ам кежээзинде эртен даң бажында ол саң хүнзедир болур чүве дийин. Чепкеш, төп саңнар эңдередир. Ынчаштың ол саңга салып каар. Ам кижи бүрүзү дедир бодунуң багай мен деп чүвезин ынак болганда, чок, мен отту кывыстым, тыва далган, саржаг, сүттү салдым, артыжым кывыстым, бо мен кылдым, ол мен кылганым эки чыдыр дээш ындыг. Харын мээң кол күзелим чүл дээр болза, силер ам даштында чараш, экиге бүзүрээн, идегээн ажы чок аан. Ана бодум сагыш-сеткилимни оожургадывайн деп, ана бичии кадып бодап каар болза, ол ана эңдере ана чылдар дургузунда даштыкы бай чурттаанындан артык эки болур. Бүгү чуртталгазында даштыкы бай болурунуң орнунга ана чаңгыс шак иштинде чыргылдыг болганы дээре чедин. Ону билип каар болза эки, билип каар болза эки. Хөй кезээн улустар билбес экен. Ам бо четкилерде көөрүмге, дыка чараш тырттырар ындыг өг-бүле, ашак-кадай, ажы-төл дээш. Мында хүлүмзүрүп турар, каттырып турар, ошкажып-чыттажып турар, куспактажып турар, дыка чараш аан. А мен улусту амыдыралда билир-дир мен, шуут ызыры ытташ кыстар дийин. Найырал чок, алгыш-кырыш, үндүр-киир сүрүшкен, могачынган ындыг улустар дийин. Ам өске улус мурнунга чурукта кайгамчыктыг үлегер-чижектиг өг-бүле болуп тур. А херек ындыг эвес. Анаа ам шажынның көрүжү-биле ол ийи арын дээр аан. Шын эвес бодал аан. Оон ынчан тырттырып аарга-даа, улустар ам ол чурукта ышкаш кежээде найыралдыг турар бе, билдингир чок аан, ындыг хевирлиг. Оон ам чарлы бергеш, ол чараш чуруун дөмей өрттедиптер, чүге дээрге ында бир чарлы берген ашаа бар, кадайы бар, демде дөмей аан. Ынчаштың бүдүн делегей чуртталганың экизи даштында деп бодап турар. Ол частырыг, ындыг кижилер бо чуртталгада багай чурттаар, келир чуртталгада багай төрүмелдиг болур. Кызып-кызып бодун оожургадып, бодунуң дайзынын чок кылып, бодун четпес багай частырыын эвээжедивээн кижилер бо-даа, келир-даа чуртталгада эки чурттаар. Ынчаарга, Буян башкы, ам бо чуртталга дээрге бо-дур кижиниң бо хүнде чурттап турар чуртталгазы але. Ам келир чуртталгада канчаар чурттаары кол бе? Мен шагда-ла ону бодаар кижи чордум. Чүге келир чуртталгада эки чурттаар сен деп ынча дээрге. Көрүңер даан, даарт бо хүн, кежээ кижилер чүге чем садып аар? Эртен оттуп келгештиң садыг халывас дээштиң аан. Ол дээрге даартыкы хүн дээш сагыш човаашкын-дыр. Даартыкы хүнге ынак болур аан. Ынчангаштың ажы-төлдү бар шаанда чүге эки өөредип турар? Чүге бар шаанда чемненип турар бис? Чүге дээрге ажыктап өлбезин дээш. Чүге бар шаанда эмненип турар бис? Чүге дээрге аарыгдан өлбезин дээш. Чүге бар шаанда арыг-силиг, каас-чараш, алдын-мөңгүн, акша-төгериктиг чурттаксап турар? Чүге дээрге бар шаанда эки болзун дээш. Ынчалза-даа ол акшадан артык үнелиг чүве дээрге кадыкшыл апаар аан. Кадыкшылдан үнелиг чүве дээрге дыштыг чорук, чыргалдыг чорук апаар аан. Ынчангаштың кижи акшазы шоолуг эвес болуп болур, кадыы шоолуг эвес болуп болур, сагыжы эки турда эки чурттаар. Келир чуртталга дээрге мээң бодап турарым-биле кижи чок боорга дараазында чуртталга деп ону чугаалап. Чогум делегейде ам чүдүлгелер эңдере шупту келир чуртталга бар деп тур. Мен сарыг шажынга бүзүрээр мен, Буддага бүзүрээр мен, Будда база келир чуртталга бар дээш шымсыгалар эңдере. Оон ам эңдере ам бар ам ол. Ол чам. Бир эвестиң келир чуртталга бар дээш белеткенип алган болза эки, белеткенмээн болза, ылап келир чуртталга бар болур. Ол чүнү ынчаар азып-теннээр, келир чуртталганы билбес, ажыглап билбес. Ол ам дуу ол ужумай, чүү дээр ийик, ол улчумал, тояанчы апаар аан. Ол ындыг улустар ам дөмей куда оранче кирер, азы аа-дилер халып маңнап турар, ол багай амытаннар болуп төрүттүне бээр. Ындыг-дыр. Четтирдим, Буян башкы, бистиң студияга келгештиң, мындыг солун теманы, дыка хөй чүүлдерни мен бодумга база ажыттым, тайылбырлап бергениңер дээштиң. Мээң бодумнуң бодап турарым-биле, силерниң бо тайылбырыңарның соонда дыка хөй тыва чон база боттарының мында чүрээнде боттарының иштики сагыш-сеткили база бичии өскерлир боор, Шагааны-даа болза шуут байырлал эвес кылдыр, ынчалза-даа бодун өскертир, мынчаар кылдыр бичии мындыг өскерлиишкиннер черле турар боор деп идегеп тур мен. Силерге чүгле чүнү күзээр дээрге, кадык болуңар, база бистерге ам-даа ажыктыг болуруңарны күзеп тур мен. Четтирдим, байырлыг. Шагаа-биле база. Шагаа-биле. Байырлыг.